mavyete. Zango tulira kuti gwengwe. Waizwa. Ya pompo, ndiya pompo mwene. Ambush them, attack, kaboom, kaboom, hey, drop the bomb money, Wayan Tolino. Mavyete. Big up. Yeah, mavyete. Mu Bible, Daniel chapter 10. Musegule Bible yanu mu Daniel chapter 10. Nkhani meneyi ndiyo dabwisa kwambiri. Koma idiphunzisa. Kunena kuti palibe chomwe chimachitika padziko lapansi pano chomwe sichichoka mu uzimu. Daniel anaona masomphenya koma samadziwa tanthauzo lake. Ne Daniel for masiku 21 anala kusala kuja ndi kupemphera. Koma pasiku la 21 ngelo wa Mulungu anabwera kumuonekera Daniel. Ndikumuza kuti Daniel Mulungu anandiyankha siku lomwe lija. Koma kwa masiku 21 ndinagwidwa ndi mfumu wakutani waku Persia, the prince of Persia, mfumu ya Peresi. Inandigwira mpaka na Mulungu anatumiza ngelo Mikaeli, ngelo Michael kuti andimenyere nkhondo. Ndiye mpaka na ngelo uja anabweretsa uthenga wake kwa Mulungu. Izinso tikuziona sopano kunena kuti Mulungu wayankha kale, koma mfumu ya Peresi yagwira. Ndaliso uja yankho ija. Ndiyeno apapa tiyenera tipange tisale kudya ndi kupemphera. Chifukwa mfumu ya Peresi ikungotionesera kuti kunjaku kuli nkhondo pakati pa Mulungu ndi Satana. Enanu madaliso wanu Mulungu anayankha kale, koma pali chiwanda china chomwe chimati zinthu zija zimachitika chimapita kukagwira madaliso wanu anja. Mfumu ya Peresi mukuvesera mene moyo ukukhalire kuli konse muzapeza resistant. Iza kupanga makeys ndi MCP ndi chimozimozi Daniel ngelo wa Mulungu ndi mfumu ya Peresi. Owina wawina kale ndipo tikumuziwa, koma Peresi amudani aligwira. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Kristu kuti Mulungu akumasuleni yankho lanu litani libwere. Wina wake wangolikhalira ndithu daliso wangolikhalira mpampando Peresi. Mulungu ayankha kale, koma wina ndithu wangokhalira ndithu kandi failo yanu wangokhalira ndithu ayi tipangabe ndipase 8 days. Ndipase 8 days. Magaye mwamona nzimayi uyu Jessica Bwira nimabwera apa kumambona faya kumantukwana ena amandona ngati kuti ineyo ndingopanga zinthu zichepako zine ndimunthu chochita mafana ine ndifana wa ghetto. Ndakazafika kuti munthu nantukwana musadabwe naye munthu ameneyo. Mwamona nzimayi uyu zomwe wayankhula zicha amene uchendana ni minister wanu
chigawenga mfiti ya mkazi, mfiti ya nzimayi Jesse Kabwira, mfiti yotheratu mperezi munivesesa wina kale koma kuti ya tawina ndife sono Jezebeli amene tikampempherera amene ndikunsalira kudya asamali ena fiti mangoneka ngati anthu asimple maonekedwe koma simaziwa spiritual ranking yathu. Ena fiti moneka opusa amisala opanda ntchito koma you don't know our spiritual ranking. Ino ndi aperezi mapanga zinthu zakundima munasamba mankhwala mapanga zizimba tikuziziwa kale mwandipindira kwa sing'anga kufuna kundipangira ujeni kundilodza kundine mwandilephera muli kakasi maononga ndalama zanu ati kulimbana ndi JB ati mwana amene uchatimuonesa osiziwa kuti mu spiritual JB ndi general. Amene uchani mfiti nanga siza panga backfire nanga si iwo kwa iwo sanga khulupirira kuti munthu ngati ineyo ndimayenda ndi munthu ndi the only way ineyo ndingapanga zene mapanga zinthu through chani ufiti akuti ndine mfiti no pa akuti ndine matamba kutamba sinema kuziwa MCP ine wanga ndi mulungu ndenga ndino matamba zakupanga ndi backfire mudziwe kuti zene zonzo ndi zanjira mulungu kunakhala kwabwino mulape machimo muchite mantha fake zakuonekera nizizi wina wake opusa saonamo mulungu yaye koma ifeyo mavyete tikuona zanjira mulungu muti menemu ndipo chikhulupiriro chathu mwa mulungu chikukanutani ndi kupanga increase siku ndi siku tikuona kuti mulungudi ndi wotani ndi woyenera matamando kwa satana kwa aperezi ulibe chinthu maonongolonga ndama zanu pita mwa asing'anga kwa samba zinthu kwa gona kumanda kutenga zizimba ndizo mwagadabuka nayo MCP Mayi Kabwira takhani pansi nthawi yakutherani iyi nthawi yoti muzichepese kukupitako mukuzipalira chani moto kudambwe kuzani munakangozichepesa kakhala pakona koma mumangidwapo ti mumangidwapo zazi kuzeni ndura ndino amayi antali manja abambo anu anapanga zinthu zonyasa kwambiri ku Malawi koma inuyo munakolopa na consequences ndiye mmona ngati kuti zimene ziyazo zikupitirirabe kuti muzipangabe koma muziwe kuti munakhala ena munakamba kupanga kuti zoyipa za bambo wanu zija inuyo mupanga ubwino make it right. Iwe anabeno ntali manje onakhala wina unakaona zomwe bambo kanapanga umale kuja ndikunena kuti ineyo ndikonza chifukwa bambo anu anamwalira ndi milandu yopya pa Malawi azunza anthu apha anthu ndi inonso musazitinge kuzika position kuti anthu atenge mkwiyo wa baba una baba mbano bweso kwa inu chifukwa kuti ni mulungu yemwe amakantha ndani ana chifukwa chanyani machimo andani amakolo muzizo zimenezi. You can pay for what your daddy did, you can pay for what your father did. John Tembo anamwalira mfulu olo ndi siku lumozi lokagona ku prison. Criminal murderer ni mukole ziganga mazika mboma zimazona mwachita chiganga chikabwera chicha ndi mukanene chimeche cho kuna libeko kuje kupula nyofuna kupachilipa chinzima chimene chacho mukona ngati kuti mpula nyofuna kupachilima kuna libemo chikuoneseni pagulu inu tikenena kuti unofficial chuma chimatandauza kulena kuti zinthu zije make sinatani komano zinthu zija ndi mmene zilili ili ngati kuti inu mpira watha
mpira wata kwa mgona pa body pajali mbakuti Malawi 6 Zambia 0. Mpira wasala 3 seconds kuti uthe. Munga bwenzi zigoli 6 in 3 seconds. Anthu aja inusunambe mwonapo mu stadium mu jet imazifika nthawi yenena kuti zigoli zijet zafika pachimwana kuti ayiziso munga bwenzi. Anthu na amba nokunyamuka kumapita. Ikakhala jeti 1-1 kapena 2-1 ndiyo siyana. Fuck, anything can happen. Koma mwene 6-0. Mpira wasala 3 seconds. Anthu amanyamuka kumadani because ingakhale refi sona bange pyo zaonekera tokale kuti Malawi yanani yawina pa mwene yawina 3 seconds simunga bwenzi zigoli 6 Malawi yawina ndi anthu aja amakhala avomereza kale amamba kunyama kumapita akamati pyo iwa jakutani akutuluka kale uku adziwa kale ndi ino ndikuda bwanani kuti ufiti umene uwu ukakamira kuti yayi ndifi mukutenga kuti ino amayi ino achisiru na fiti na uje na amayi opusa ngati ino ajese kabwira kuti mazuna ngati nina tafu aduli ino mukuzitenga ujetu iwe jese kabwira omazuna ngati ndiwe duli wewe ndiwe jetu sindaka ndikumwakuuza napo kuti ni dziko lapansi ni makandi kukuuzani apa kuti watch what you do in dziko lapansi sini makuuzani leo kuli mwanga ni masewera zinthu ze kuli mwanga kuti basi mangobwera pa Facebook kupanga za masewera simungona kuti ndi serious muchenjere twinu muchenjere asiye na Malawi asaki mutamena kumfuna ndipo auze ni fast sizo wachedwe saso yayi move on 8 days nekulichana iwana ana belontale manje tapanga ni fast kumene ku ana kandi jagwera amene akusogula bwezi pano pano alengeza kale bwezi pano kunena amati pa 7 itu amati pa 7 mukumbukira jagwera chaona kuti ndikawina pa 7 ndisapanga mwakuti pa 7 ndilero tamangira pa 8 iya tisakangane smooth transition chifuka pakakhapo upanda smooth transition ambiri nizikuipirani zinthu zaipakale musatipanyise sonkuyo wina zikuipirani kwambiri ino kuti anthu kuti mmaganiza bwanji sungona kuti basi pepa zaipa muzibweraso mwe kufuna kuti pisa mtima acha tapanga ni fast kumene kuzimzivutatu iwe jese kabwira umuzitu chakwera nuyo kuti umene koko mubibire tuchire kuseta house ko uje ni akubwera kuza kubalamusani a president mubibire tuchire ku state house ko mutalika kubwera kuza kubalamusani ndeti khala yange mene osati kuti ife ndikujuka kuti chakwera akumfuna chakwera ni ndani munthu tandomula kale mene yoyo tandomula kale ino musati kuise tukuzideni tunapa tikuzideni tunapa pela ake muona ngati kuti ifeyo ndi anthu odekha ngati chilima iyo ine sine munthu odekha ngati chilima nali munthu waulemu koma nona mene munamphera chilima he did not deserve kukumwalira ngati chonchicha munthu amakupasani ulemu munampa chonchicha nde ifeyo tu sia ulemu ife timakuza ni pompo chile mukumva kuti a president machendano samukani muzipita iwe kabwira bankungupa kutuluka bwana pusa mutalika wawina kale pati tampase ni pano mutalika tikudugani mumene mwaperezi nonse simungagwire ujeni tikupwetekani pusa nde by tomorrow zikati tamva kale president ndani sizochedwe saso yapa mudichedwesa ndiye kwina kono muzimangidwa muzimmenyedwa nokwina kono sopano puset tapaka le fast meneko bwana mutalika suti ndiyo sita nsapa ndozopulisha kale tinapolisha kale nsapa tokali kale zonse ndikuti pano matu ready kale kulowa
Musa so busy ya isuntani hapa tilowe makia likuti. Odi hapa. Out. Come on. Come on, pack and go. Bloody shit, bloody fool, food sake. Odi hapa.